E gouvernman in dir ki i tre angaze pour fer bann reform dan son lekonomi e i dir ki sikse ki'n ganny rekorde pandan sa dernyen lannen in vin gras a sipor ki'n gannyen avek son bann diferan partner ki travay tre pros avek li. Sekreter Prensipal pour Finans ti fer sa lanons swivan en senpozyonm kot reprezantan Fon Monneter Enternasyonal, IMF, ek Labank Mondyal ti fer bann prezantasyon lo performans ekonomik Sesel en an apre ki lotorite ti lans progranm reform makroekonomik. Sa ti deroul yer kot Maison de Football Roche Caiman. Se ti dan en senpozyonm asiste par diferan reprezantan sorti kot Minister Finans, Labank Santral e lezot lenstitisyon kle ki'n ede dan lenplimantasyon reform makroekonomik ki bann zofisye Fon Monneter Enternasyonal, IMF, e osi kot Labank Mondyal ti fer en revi lo kwa ki'n pase Sesel e dan lemonn pandan sa dernyen en an ler sa progranm reform ekonomik ti lanse. Sa senpozyonm ti osi asiste par Minis pour Finans, Msye Danny Faure. Parmi bann prezantater ti annan Msye Paul Mathieu, sorti kot Fon Monneter Enternasyonal. Msye Mathieu ti fer son prezantasyon lo bann diferan reform ki gouvernman Sesel in fer e rezilta ki'n anmennen. E konsernan sa size reform, Minister Finans i dir ki pli gran letap reform dan sistenm fiskal e monneter in fini ganny fer, e aprezan sa ki reste se kree sistenm taks pli zis pour tou dimoun e biznes, kot zot tou zot ganny trete parey. Nou lentansyon se pandan bann mwan e pandan sa bann lannen ki pe vini, nou prepar tou en rezim nouvo ki pou met tou dimoun lo menm laplenn. Setadir tou dimoun i ganny trete parey, ki ou en pti biznes, ki ou en gro biznes, si ou pe envestir, ou ganny trete dan en serten fason, ou rezim sekirite sosyal, ki evantyelman pou vin en personal income tax, ou rezim business tax, i ganny trete parey, ou rezim GST, oubyen pli tar, si sa ki pou vin en VAT, i ganny menm tretman, e ki finalman nou tou nou pou viv dan en sosyete kot i annan en sistenm tre transparan, tre kler, tre efikas, kot ou pa bezwen bokou birokrasi pour al fer biznes, me ou konn tre klerman ki ou entitled to, san bezwen al rod en sertifika, oubyen kek konsesyon, oubyen kek privilez avek okenn biro. Lot prezantater sorti kot Labank Mondyal, Tracy Lane, ti koz lo reform ki gouvernman in fer pour kontrol bann depans ki i fer, e la i ti abord lo kwa ki merit ganny fer pour fer sistenm ledikasyon e sistenm lasante vin pli efikas. Mesaz i kler, se ki nou, nou bezwen port gran latansyon dan nou bann minister oubyen dan bann departman kot i annan gro depans, parski i pa zis koup depans ki enportan ler ou pe fer reform dan en pei. Se rod fason pour fer plis avek menm larzan. E sa se en mesaz tre for ki zot pe pas ek nou, e zot pe dir ek nou, fodre nou fer tou zefor, rod lasistans teknik, fer nou prop analiz, train nou dimoun, pour nou kapab fer plis avek menm kantite resours. Dernyen prezantater ti sorti kot IMF. Li ti baz son prezantasyon lo sitiasyon ekonomik ki'n evolye pandan sa dernyen en an atraver lemonn. Alafen bann prezantasyon, lodyans dan lasal ti kapab demann serten kestyon oubyen klarifikasyon. E zis pour note ki apre sa prezantasyon, Mardi, Labank Santral pe al organiz en seri kozri ki pou baze lo tenm Reform ekonomik Sesel, en an pli tar, kwa ki pou annan pour lavenir. Sa pou deroul apartir 5 er kot Sant Konferans Enternasyonal.